El olor químico del tartán quemaba las fosas nasales, una advertencia áspera, un presagio. El estruendo del estadio era un muro sordo que aplastaba los pensamientos, pero no la punzada implacable en los isquiotibiales. Los últimos 200 metros se extendían como una eternidad, una franja carmesí bajo un sol implacable. A su izquierda, la silueta espigada de la europea, una máquina de precisión fría, ya abría una brecha insalvable, deslizándose con una facilidad insultante. A su derecha, la africana, un torbellino de zancada poderosa, devoraba metros sin aparente esfuerzo. La mexicana, la irrelevante según los cronistas, sentía el aliento racheado en la garganta, cada inhalación un mordisco de fuego. El aire se volvía denso, pesado, una losa invisible que la empujaba hacia abajo, mientras las favoritas se alejaban, imparables, sus sombras proyectándose sobre su esfuerzo solitario. El tiempo se desdibujaba. Ya era demasiado tarde. El ácido láctico rugía en sus muslos, una fiera, desatada, quemando desde las profundidades de sus fibras, cada paso un acto de voluntad pura contra el colapso inminente. Sus pulmones, dos fuelles gastados, imploraban piedad, pero el cerebro, obstinado, les ordenaba seguir. La garra, esa que se forja en el altiplano, entre la escasez y el sacrificio, era su único combustible ahora. Las zancadas de las otras, fluidas y potentes, eran un recordatorio constante de la abismal diferencia, del abismo que la separaba de su impecable técnica, de sus dietas milimétricas, de sus entrenamientos en pistas de élite. La furia, silenciosa y ardiente, crecía en su pecho, una reacción visceral al desprecio no dicho, a las miradas fugaces que la relegaban a la cola, a la mera figurante en un drama de titanes. Su cuerpo temblaba, pero su espíritu se negaba a doblegarse, aferrado a una promesa forjada en sudor. El bramido de la multitud, un eco distante y confuso, no era para ella. Era para las diosas del tartán, las que portaban el estandarte de la victoria segura, la promesa de récords mundiales. Para la mexicana, solo existía el eco de su propia respiración entrecortada, el golpeteo sordo de sus pies contra la superficie sintética. Sentía el desprecio silencioso, la arrogancia velada de quienes la adelantaban, la frialdad de sus miradas que la reducían a un obstáculo menor, a una anécdota. Veía la precisión fría y financiada de sus rivales en cada movimiento, cada músculo entrenado al milímetro, contrastando brutalmente con sus propias piernas curtidas por la sierra, por kilómetros descalzos sobre tierra desigual. La imagen de las banderas extranjeras ondeando ya en su mente, casi una profecía, la asfixiaba, pero también encendía una chispa de rebeldía ancestral. Cada gota de sudor que resbalaba por su frente, picando en sus ojos, era un tributo a la tierra que la vio nacer, al sacrificio de su gente. El dolor en sus pantorrillas, ahora un calambre punzante, le recordaba las mañanas gélidas en el altiplano, corriendo antes del amanecer, con el estómago vacío y el corazón lleno de sueños. La frase «no pasa del tercer lugar», dicha con esa condescendencia gélida por la favorita europea, resonaba en su cabeza como un latigazo. Se negaba a hacer la estadística, la expectativa cumplida. Su sangre mexicana, esa que hierve ante la injusticia y el desprecio, le gritaba que se levantara, que encontrara una fuerza que ni ella misma sabía que poseía. Por su familia, por su pueblo, por el orgullo de un país que se levanta siempre, apretó los dientes. El honor de México pesaba más que el ácido láctico. La ventaja de la alemana, con un promedio de zancada de 2.1 metros y una cadencia de 4.8 pasos por segundo, es irrecuperable. Su técnica pulida en laboratorios de alto rendimiento le asegura el oro. Resonó la voz del comentarista extranjero en los auriculares de los periodistas, un eco gélido que se filtraba incluso en el inconsciente de la corredora. Los números, fríos e implacables, eran la condena. La pantalla gigante parpadeaba con gráficos que mostraban la superioridad abrumadora de la europea, su historial intachable, sus tiempos inalcanzables. Una máquina perfecta, programada para ganar.
La africana, con su explosividad innata y su herencia de las vastas llanuras, se perfilaba como plata segura. Para la mexicana solo se mencionaba un esfuerzo loable, una grata sorpresa que ya estaba condenada al olvido de los podios. Antes de la carrera, las portadas de los diarios deportivos, los análisis de los expertos y las apuestas internacionales habían pintado un escenario desolador para cualquier intento de sorpresa. México no tiene la infraestructura para competir con la élite europea, sentenciaba un titular. Las africanas, imbatibles en resistencia y velocidad, dictaminaba otro. La mexicana no figuraba ni en las proyecciones más optimistas. Su nombre apenas un apéndice en la lista de participantes. Su existencia en la pista era una anomalía, un relleno exótico en un evento de estrellas. El chutes, eco de esas palabras, ahora amplificado por la realidad visual de las distancias, perforaba su mente, un veneno lento que buscaba paralizar su voluntad. Era la confirmación de que su lucha, su sudor, su sacrificio no eran más que un acto de fe ciega, una quijotesca batalla contra molinos de viento de acero y oro. Los gestos de los entrenadores extranjeros en la tribuna, sus sonrisas de suficiencia, sus miradas que apenas se dignaban a posarse en ella, eran un juicio silencioso. La mexicana no. Era una amenaza, era una curiosidad, una competidora que llenaba un carril, nada más. En sus mentes, el podio ya tenía nombres y banderas asignadas, selladas con el inconfundible timbre de la supremacía continental y el poderío económico. Su presencia era un recordatorio incómodo de la brecha, no solo atlética, sino cultural y financiera. Sentía el peso de esa indiferencia, un muro invisible que se alzaba entre ella y la gloria, construida con la arrogancia de quienes creen que el talento se incompra, que la victoria es un derecho adquirido por cuna y presupuesto. Pero en su corazón, esa misma indiferencia encendía la llama de la rebeldía. El zumbido de los drones que sobrevolaban la pista, capturando cada milímetro de la carrera, parecía registrar una verdad inmutable, la derrota ya escrita. La atleta mexicana, en su agonía muscular, sentía cómo cada dato, cada pronóstico adverso se adhería a su piel como una capa de lodo. Las palabras tercer lugar, pronunciadas con desdén, se transformaban ahora en una sentencia, un techo de cristal que la élite le había impuesto. Pero en lugar de aplastarla, cada insulto velado, cada estadística que la excluía, alimentaba una furia visceral en su vientre. No era solo por ella, era por cada mexicano que había sido menospreciado, por cada sueño que había sido pisoteado por la soberbia de otros. Su cuerpo podía sentir el fracaso inminente, pero su espíritu se erguía, desafiante, ante la inminente declaración de su supuesto destino. Los comentaristas seguían desgranando datos, hablando de fondos de inversión en talento, de programas de nutrición de vanguardia, de tecnología biométrica que garantizaba el rendimiento de las favoritas. La narrativa era clara, la victoria era para los que podían pagarla, para los que venían de naciones con presupuestos ilimitados para el deporte. La mexicana, con sus tenis gastados, con el recuerdo de correr descalza por la tierra árida, con la dieta de tortillas y frijoles que le daban la fuerza de su sangre, era la antítesis de todo eso. Su presencia era un desafío silencioso a esa lógica fría y mercantilista. Los expertos la daban por vencida, pero ellos no conocían la tenacidad del altiplano, la furia contenida de un pueblo que se niega a ser menos, que con su corazón en la mano siempre encuentra la manera de levantarse. El alba se desgarraba en el altiplano, mordiendo con su frío inclemente los huesos antes que el sol asomara sobre los picos. Ahí, entre la escarcha y el silencio apenas roto por el viento, comenzó todo. No había pistas de tartán con sus carriles perfectos, ni cronómetros de última generación, solo la tierra áspera, salpicada de piedras y raíces traicioneras. Cada zancada era una batalla contra la pendiente, contra la falta de oxígeno que quemaba los pulmones desde el primer metro, un entrenamiento brutal y primario que forjaba músculos de acero y un espíritu indomable. El olor a pino y tierra mojada
era su gimnasio, el dolor, su único entrenador. Así, kilómetro tras kilómetro, su cuerpo aprendía a desafiar los límites, a encontrar una fuerza que los laboratorios europeos jamás podrían replicar. Sus tenis, remendados una y otra vez, eran un testimonio mudo de la escasez, un contraste brutal con el calzado de fibra de carbono que calzaban sus rivales. No había bebidas isotónicas de sabores exóticos, solo el agua fresca del arroyo y el sudor salado que le nublaba la vista. Su dieta, la herencia de siglos, se basaba en la milpa, tortillas de maíz recién hechas, frijoles negros y chiles picantes que encendían el fuego en su estómago y en su corazón. Esa era su nutrición de vanguardia, la que le daba la resistencia de su gente, la tenacidad del agave que resiste la sequía. Cada comida era una comunión con su tierra, cada bocado, una inyección de orgullo que se aferraba a sus músculos, nutriendo no solo su cuerpo, sino también el alma. Desde niña, las miradas ajenas habían sido un peso. No eran de desprecio abierto, sino de esa condescendencia velada, de la que sabe que el camino es casi imposible. Es una buena corredora para la sierra, pero en la ciudad, decían, y el pero se extendía como una sombra fría. Los entrenadores de las grandes ligas nacionales apenas la volteaban a ver, buscando el talento pulido en las capitales, en las familias con recursos. Para ellos era un diamante en bruto, sí, pero tan enterrado en la tierra que no valía la pena el esfuerzo de desenterrarlo. Era la historia de Tsendo. Siempre, el talento del pueblo, genuino y puro, eclipsado por el brillo prefabricado de las urbes y el extranjero, condenada a ser una promesa nunca cumplida. Una tarde, mientras subía una loma empinada bajo un aguacero que le azotaba la cara, escuchó en una radio vieja que un comentarista extranjero hablaba de la superioridad innata de las africanas y la disciplina científica de las europeas. La sangre le hirvió. Cada gota de lluvia se sintió como una burla, cada piedra que tropezaba, como un recordatorio de su desventaja. Se negó a detenerse. El ácido láctico le gritaba, los pulmones le ardían, pero una furia ancestral se encendió en su pecho, una promesa silenciosa de que un día esos mismos comentaristas tendrían que pronunciar su nombre, no como una anécdota, sino como una victoria gestada en el fango y la adversidad, con la garra del mestizo. La frase lapidaria, no pasa del tercer lugar, la había pronunciado la favorita europea en una entrevista, con una sonrisa que destilaba suficiencia, casi un bostezo de aburrimiento ante la competencia. La mexicana no estaba presente, pero el eco de esas palabras, filtrado por las noticias y los murmullos, se le clavó en el alma como un puñal helado. No era solo una predicción, era una sentencia, una disminución de su valía, un recordatorio de su lugar preestablecido. Esa condescendencia gélida, más hiriente que cualquier insulto directo, fue la chispa que encendió la hoguera. En ese instante, la carrera dejó de ser solo una competencia de velocidad, se convirtió en una declaración de guerra, en una afrenta que solo el triunfo podría lavar. Pero en medio del desprecio y la indiferencia estaba su familia, su comunidad, sus manos curtidas por el trabajo en el campo, sus ojos llenos de una fe inquebrantable, su abuela que le ofrecía un pedazo de panela antes de cada entrenamiento, murmurando oraciones antiguas, su padre que, aunque cansado, siempre la esperaba con una mirada de orgullo que valía más que todos los patrocinios del mundo. Ellos no hablaban de récords o medallas, hablaban de honor, de no rajarse, de llevar en alto el nombre de su pueblo. Eran los cimientos de su espíritu, el combustible silencioso que la impulsaba a seguir, a demostrar que la grandeza no se mide en ceros de una cuenta bancaria, sino en la inmensidad del corazón. Todos esos años de carencias, de madrugadas gélidas, de kilómetros devorados en la sierra, de miradas de lástima y palabras de desprecio, se habían acumulado en su interior, fermentando una furia volcánica. Cada zancada en la pista no era solo un esfuerzo físico, era la liberación de toda esa energía contenida. Su cuerpo, curtido por la adversidad, era ahora un arma, su mente una fortaleza inquebrantable. La mexicana, la irrelevante,
nave, la que no pasaría del tercer lugar, llevaba el peso y la esperanza de una nación que se niega a ser menos, que con su sudor y su sangre reescribe su propia historia. La hora de la verdad había llegado. El altiplano estaba a punto de gritar su nombre. El asfalto del tartán, antes un campo de batalla, ahora era un horno que le quemaba las plantas de los pies, y el olor químico se mezclaba con el hedor de su propio esfuerzo, un sudor salado que le picaba los ojos. Los últimos metros se estiraban, volviéndose una quimera inalcanzable. La europea, con su zancada metódica, fría y precisa, abría una brecha con la facilidad insultante de quien sabe que la victoria le pertenece por derecho. A su lado, la africana, un torbellino de músculo y furia, respondía con una explosividad que parecía desafiar las leyes del cansancio. La mexicana, la intrusa, sentía cómo el abismo se ensanchaba, cómo las sombras de las favoritas la devoraban, proyectando una oscuridad inmensa sobre su cuerpo que ya comenzaba a claudicar. El tiempo se desdibujaba, el final era una certeza dolorosa. El ácido láctico rugía en sus muslos, una sinfonía de dolor que le desgarraba las fibras, desde la ingle hasta las pantorrillas, cada músculo vibrando al borde del colapso. Sus pulmones, dos fuelles gastados, se rebelaban, pidiendo a gritos un alto, pero la mente, terca, se negaba a ceder. La garganta le ardía, seca, áspera, como si hubiera tragado arena del desierto. La visión se le nublaba con el sudor y el esfuerzo, y el estruendo de la multitud se convertía en un zumbido distante y amenazador. No era cansancio, era un tormento físico y mental, un martirio en cada paso, una batalla perdida de antemano contra la biología y la soberbia de sus rivales. El rugido de la multitud, un eco distante y confuso, no era para ella. Era para las diosas del tartán, las que portaban el estandarte de la victoria segura, la promesa de récords mundiales. Para la mexicana solo existía el eco de su propia respiración entrecortada, el golpeteo sordo de sus pies contra la superficie sintética que se sentía ajena. Sentía el desprecio silencioso, la arrogancia velada de quienes la adelantaban, la frialdad de sus miradas que la reducían a un obstáculo menor, a una anécdota en la crónica de una victoria anunciada. Veía la precisión fría y financiada de sus rivales en cada movimiento, cada músculo entrenado al milímetro, contrastando brutalmente con sus propias piernas curtidas por la sierra, por kilómetros descalzos sobre tierra desigual. Las banderas extranjeras ondeando ya en su mente, casi una profecía, la asfixiaban, pero también encendían una chispa de rebeldía ancestral que se negaba a morir. La europea, con una elegancia que rayaba en la crueldad, mantenía una cadencia inalterable, su perfil casi impasible, como si no estuviera compitiendo, sino cumpliendo un protocolo. Cada zancada era un cálculo, una inversión milimétrica de energía, producto de años de ciencia deportiva y presupuestos ilimitados. Su ventaja, ahora de varios cuerpos, parecía no solo irrecuperable, sino que se extendía con cada exhalación de la mexicana. No había en sus movimientos ni un ápice de duda, ni un rastro de esfuerzo sobrehumano, solo la certeza de la supremacía, la frialdad de una máquina diseñada para ganar, dejando tras de sí un vacío, una brecha insalvable que gritaba fracaso en el alma de la corredora mexicana. A su derecha, la africana era un torbellino de fuerza bruta, sus músculos ondulando bajo la piel oscura con cada impulso, una manifestación de la potencia forjada en vastas llanuras. Su zancada, amplia y depredadora, devoraba el tartán con una facilidad que helaba la sangre. No había en ella la frialdad metódica de la europea, sino una furia ancestral, una conexión primordial con la tierra que la impulsaba. Ambas, la precisión científica y la fuerza indomable, la acorralaban, la empujaban hacia el borde del abismo, dejándola sin espacio, sin aire, sin la mínima esperanza de encontrar un resquicio para su propia furia contenida. La distancia entre ella y las líderes se estiraba, volviendo
abriéndose un abismo infranqueable, una burla cruel a su esfuerzo. La visión periférica le mostraba sus espaldas, cada vez más pequeñas, más lejanas, casi un espejismo de lo que alguna vez fue una competencia. Una voz insidiosa, fría y sutil comenzó a susurrar en su cabeza. Tenían razón. No puedes, nunca pudiste. La desesperación, como un veneno lento, intentaba invadir cada fibra, cada pensamiento, buscando paralizarla, hacerla claudicar. Era la condena del «no eres suficiente», la sentencia que se había forjado en prejuicios y estadísticas, ahora materializada en la pista, en cada metro que la separaba de la gloria. El ardor en sus pantorrillas se había transformado en un calambre punzante que le atenazaba los músculos, amenazando con paralizarla. Cada zancada era un acto de voluntad pura, una guerra intestina donde el cuerpo le gritaba «¡Basta!» y el espíritu le respondía con un rugido silencioso. La boca, seca y con un sabor metálico, parecía haber olvidado cómo producir saliva. Los ojos, irritados por el sudor, apenas distinguían las líneas del carril. Era el infierno de los últimos metros, donde cada fibra muscular se desgarraba, donde la mente se convertía en el único timón contra el naufragio inminente. Un tormento diseñado para quebrar hasta el más templado de los corazones. El peso de las miradas, las expectativas de su pueblo, el recuerdo de la frase hiriente de la europea, se cernían sobre ella como una losa invisible. No era solo su derrota, era la confirmación de la narrativa que siempre la había relegado, la validación de que el talento sin recursos, sin el respaldo de la ciencia y el dinero, estaba condenado a la irrelevancia. Sentía el estigma de su origen, la condena de nacer en una tierra donde la grandeza se forja con el corazón y no con los ceros en una cuenta bancaria. Era el juicio de un mundo que no comprendía la garra del altiplano, que ignoraba la furia ancestral que bullía en su sangre. Y eso, más que el ácido láctico, era lo que quemaba su alma. Un tropiezo casi imperceptible, una milésima de segundo donde el cuerpo amenazó con rendirse, con desplomarse bajo el peso de la agonía. Un jadeo ahogado se escapó de su garganta, un gemido de desesperación que nadie escuchó. Pero justo en ese abismo, en el límite del quiebre, un recuerdo cruzó su mente. El rostro de su abuela, sus manos curtidas, la voz de su padre, y de las profundidades de su ser, de la misma tierra que la vio nacer, una chispa, un fuego ancestral se encendió. No era una remontada. No aún. Era un simple, visceral y obstinado «no me rajo», una furia que se negaba a ser silenciada, que le recordaba la promesa hecha en el fango y la adversidad. Pero las favoritas no flaqueaban. La europea, impasible, y la africana, indomable, seguían adelante, aumentando su ventaja, cimentando su dominio. El espacio entre ellas y la mexicana era ahora tan amplio que parecía un acto de osadía, casi de locura, siquiera pensar en acortarlo. El veredicto de los comentaristas, de los expertos, de las miradas de desprecio, parecía ineludible. La plata y el oro tenían dueñas, y la mexicana, la irrelevante, la que no pasaría del tercer lugar, seguía en la retaguardia, su figura diluyéndose en el fondo, una sombra más en la luz implacable del estadio, su destino de derrota sellado por la fría lógica de los números y la implacable superioridad de sus rivales. El peso de la derrota, una losa más pesada que cualquier medalla de plomo, se asentaba en su espíritu. Los músculos, al borde de la ruptura, clamaban por un alto, por el olvido, por la dulce rendición que los comentaristas ya daban por hecha. Pero en lo más profundo de su ser, donde residía el fuego del altiplano, una furia sorda comenzó a bullir. No era una furia de rabia ciega, sino de una indignación ancestral, de la sangre mexicana que se niega a ser pisoteada, a ser relegada a la sombra. Recordó las sonrisas condescendientes, la frase lapidaria
de la europea, y cada una de esas ofensas se transformó en una chispa que encendía su voluntad, en un no me rajo que resonaba en cada fibra de su ser, aun cuando el aire le negaba el aliento. Esa ignominia, ese desprecio, se convertiría en su combustible. El rostro curtido de su abuela, grabado en su memoria por los años de sol y trabajo en la milpa, se materializó frente a sus ojos nublados por el sudor. Una visión que le apretó el pecho con la fuerza de un puño ancestral. Recordó las manos ásperas de su padre, las que habían sembrado la tierra y construido su hogar con el sudor de su frente, siempre con una mirada de orgullo que no se compraba con oro. No podía fallarles, no podía permitir que la arrogancia de los forasteros confirmara su supuesta inferioridad. El dolor en sus pantorrillas, ahora un rugido constante, era el eco de sus sacrificios, el tributo a cada amanecer gélido en la sierra, a cada comida compartida con la fe de que un día ese esfuerzo, ese honor se manifestaría en la pista. El estruendo de los aplausos para las líderes, un rumor lejano y cruel, se convirtió en un látigo que azotaba su dignidad. Sentía la mirada de los expertos, fría y desinteresada, que la daba por vencida, que ya la había borrado del podio. La precisión fría de la europea, la fuerza bruta de la africana, eran una bofetada constante, un recordatorio de la abismal diferencia de recursos, de preparación, de oportunidades. Pero esa misma bofetada encendió una llama salvaje en su vientre. Por cada vez que su pueblo había sido menospreciado, por cada sueño que había sido pisoteado, ella se negaba a ser una cifra, una estadística. Su cuerpo temblaba, pero su espíritu, el espíritu indomable del mestizo, se erguía, visceral, desafiante, ante la injusticia del destino. La bandera tricolor, imaginada ondeando con orgullo en su mente, era más que un simple pedazo de tela. Era el corazón de México latiendo en su pecho, un peso sagrado que la impulsaba. No corría solo por ella, ni siquiera solo por su familia. Corría por cada niño del altiplano que soñaba con un futuro, por cada campesino que labraba la tierra, con esperanza, por cada mexicano que se niega a doblar la rodilla. Era el honor de una nación, forjado en siglos de resistencia, lo que ardía en sus venas, lo que transformaba el ácido láctico en un néctar de furia. La arrogancia de los favoritos, sus patrocinios millonarios, sus laboratorios de élite, se estrellarían contra la pared inquebrantable de la garra mexicana. Un espasmo le recorrió el muslo derecho, una punzada aguda que amenazó con romper el ritmo ya frágil de su zancada. Por una fracción de segundo, la imagen del suelo, frío y acogedor, la tentó con la promesa de alivio, de un final a la agonía. Pero justo en ese abismo, el olor a pino y a tierra mojada de su sierra natal invadió sus sentidos, un ancla visceral que la trajo de vuelta. Escuchó en el eco de su mente el murmullo de las oraciones de su abuela, el aliento de su padre, y con una fuerza que no sabía que poseía, una fuerza primigenia, sacudida desde las entrañas de la tierra misma, enderezó el cuerpo, apretó los dientes y encontró en el fondo de su agotamiento una zancada más, una declaración de guerra contra la rendición, la fría lógica de los números, la estadística implacable que la relegaba al olvido, era el enemigo silencioso que intentaba apagar su fuego. Pero ellos no entendían que el corazón no se mide en algoritmos, que la garra no se compra con divisas extranjeras. La velocidad y resistencia de sus rivales eran producto de la ciencia, la suya, un acto de fe, de terquedad ancestral, de la sangre que corre por sus venas y le recuerda que ha nacido en una tierra de guerreros. Cada exhalación, cada gota de sudor que le nublaba la vista era una ofrenda a la tenacidad de su estirpe, una burla silenciosa a la supuesta superioridad que se jactaba de haberla vencido antes de tiempo. No permitiría que los números dictaran su destino. Con la visión nublada, el aire
aire quemándole los pulmones y el cuerpo al borde del colapso, una decisión irrevocable se forjó en su mente. No importaba la distancia, no importaba la ventaja de las favoritas, no importaba el veredicto de los expertos. Ella no se iba a caer, no se iba a rajar. Aunque el oro y la plata ya tuvieran dueñas, el tercer lugar, ese que la arrogancia europea le había concedido con un bostezo, no sería un consuelo, sino un campo de batalla. Luchar hasta el último milímetro, hasta que la sangre le hirviera y el corazón le estallara, era su única opción. Por su gente, por su tierra, por el honor de un México que siempre se levanta. Su espíritu se negó a ser vencido, y en el dolor encontró una furia que aún no había mostrado. El aire enrarecido del altiplano, ese que los foráneos apenas pueden respirar, no era un obstáculo para ella, sino un forjador. Cada amanecer gélido, cada kilómetro devorado en la sierra, entre 2000 y 3000 metros de altura, había esculpido sus pulmones, transformándolos en fuelles de acero, capaces de extraer oxígeno de la nada. Su sangre, densa y rica en glóbulos rojos, era un río caudaloso que transportaba el aliento vital a cada fibra muscular con una eficiencia que la ciencia europea tardaría décadas en replicar en sus laboratorios. Mientras las otras se asfixiaban en el último tramo, el cuerpo de la mexicana recordaba el frío mordaz, la exigencia brutal de su hogar, y encontraba una reserva de aire que solo la tierra le había podido dar. No era solo resistencia, era una adaptación ancestral, una ventaja invisible. Los números no podían predecir esto. La terquedad del mestizo, esa que se niega a doblar la rodilla ante la adversidad, no era una simple frase, era una configuración genética, una herencia de siglos de resistencia. El dolor, ese ácido láctico que quemaba en sus muslos con la furia de 1000 soles, no era un enemigo, sino un compañero conocido. Casi un viejo amigo forjado en el trabajo incansable del campo. Sus músculos, curtidos por la escasez y la labor, habían aprendido a operar en el umbral del colapso, a exprimir cada gramo de energía de donde no la había, a ignorar las señales de alarma que harían a cualquier otro atleta de élite detenerse. La garra, esa que viene de la sangre de 2 mundos, le susurraba que aguantara, que el dolor era solo una prueba más, un peaje para la gloria que le esperaba. No solo corría en la sierra, trabajaba en la milpa, cargando el agua desde el arroyo, sembrando bajo el sol inclemente, cosechando con las manos desnudas. Cada una de esas labores, invisibles para los ojos de los comentaristas y los expertos, había esculpido un tipo de fuerza funcional, una resistencia profunda en su core, en sus piernas, en su espalda, que ningún gimnasio de vanguardia podía ofrecer. Sus tendones, acostumbrados a la irregularidad del terreno, eran ligas de acero. Sus pies, que habían sentido la aspereza de la tierra y la mordida de las piedras, eran una extensión de su voluntad. No era una atleta de laboratorio, era una atleta de la tierra, forjada en la adversidad, donde cada día era un entrenamiento para la supervivencia y cada gota de sudor un acto de fe. Mientras las favoritas dependían de geles energéticos de última generación y bebidas isotónicas diseñadas con precisión molecular, su cuerpo funcionaba con la memoria de la escasez. Su metabolismo, adaptado a la dieta ancestral de maíz, frijol y chile, había aprendido a optimizar cada caloría, a quemar la grasa con una eficiencia brutal cuando los carbohidratos se agotaban. La furia que ardía en su pecho, ese no me rajo visceral, no era solo una emoción, era una descarga de adrenalina pura que inundaba sus venas, una inyección natural que anulaba el dolor por microsegundos, permitiéndole empujar más allá de lo que la fisiología convencional dictaba. Era la química de la resistencia, la respuesta de un cuerpo que se niega a ser vencido por la falta de recursos, por la ciencia ajena. La mente de la mexicana no era simplemente disciplinada, era una fortaleza inquebrantable, construida ladrillo a ladrillo con cada desprecio, cada mirada,
de condescendencia, cada obstáculo superado con pura terquedad. Donde otros veían el dolor como una señal para detenerse, ella lo había redefinido como el umbral de la verdadera fuerza, el portal hacia la grandeza. Sus pensamientos no se dispersaban en la derrota, se anclaban en la imagen de su abuela, en el orgullo de su pueblo, en la bandera tricolor. Esa capacidad de transformar la adversidad en combustible mental, de silenciar las voces de la duda con el eco de su herencia, era el arma secreta más potente, una que los entrenamientos de élite no podían simular ni los psicólogos deportivos foráneos podían comprender. El corazón de la mexicana no era solo una bomba que impulsaba la sangre, era el motor de su alma, un órgano que latía al ritmo de la tierra que la vio nacer, al compás de los tambores ancestrales de su gente. Cuando el cuerpo de las favoritas, entrenado para la perfección numérica, alcanzaba su límite preestablecido, el de ella encontraba una reserva inagotable en el corazón de México. No era un segundo aire cualquiera, era una explosión de orgullo, una manifestación física de la furia contenida, una promesa hecha a su abuela bajo el sol del altiplano. Esa conexión visceral con su patria, con su estirpe, le inyectaba una energía que trascendía lo físico, permitiéndole desafiar las leyes de la fatiga, de la lógica, de la ciencia. En ese instante de agonía, donde el cuerpo clamaba rendición y la mente de cualquier otro atleta habría cedido, un destello de claridad atravesó su visión nublada. El dolor no era una condena, era el precio de la transformación, la puerta de entrada a una dimensión de esfuerzo que sus rivales jamás conocerían. Cada punzada, cada quemazón de ácido láctico se convirtió en una señal, un recordatorio de que estaba viva, de que estaba luchando, de que su preparación oculta, su vida entera de sacrificio, la había llevado a este preciso instante. El "no me rajo" se transformó de un grito desesperado a una afirmación poderosa, una convicción inquebrantable. El milagro no era una casualidad, era la culminación de una vida de lucha a punto de desatarse en el tartán. En ese instante de agonía, donde el cuerpo clamaba rendición y la mente de cualquier otro atleta habría cedido, un destello de claridad atravesó su visión nublada. El dolor no era una condena, era el precio de la transformación, la puerta de entrada a una dimensión de esfuerzo que sus rivales jamás conocerían. Cada punzada, cada quemazón de ácido láctico se convirtió en una señal, un recordatorio de que estaba viva, de que estaba luchando, de que su preparación oculta, su vida entera de sacrificio, la había llevado a este preciso instante. El "no me rajo" se transformó de un grito desesperado a una afirmación poderosa, una convicción inquebrantable. El milagro no era una casualidad, era la culminación de una vida de lucha, a punto de desatarse en el tartán. Una decisión visceral, más antigua que cualquier estrategia de carrera, se incrustó en los más profundo de su ser. No había cálculo, no había lógica, solo la furia silenciosa de quien se niega a ser pisoteado. La mexicana no iba a intentar remontar, iba a inmolarse en la pista si era necesario, a dejar hasta la última gota de su sangre y su aliento en ese tartán. Sus ojos, antes velados por la fatiga, se abrieron con una intensidad feroz, clavándose en las espaldas lejanas de la europea y la africana. Era una declaración de guerra contra la derrota inminente, un pacto suicida con la gloria, donde la única opción era avanzar, aun cuando cada fibra de su cuerpo gritara por el abandono. En sus muslos, la quemazón del ácido láctico, que antes era un verdugo, se transformó en un pulso febril, una señal de vida que ella abrazó con una furia desconocida. De lo más profundo de su abdomen, de ese centro de poder forjado en la milpa y la sierra, extrajo una reserva de energía que desafiaba la fisiología, una explosión de voluntad pura que se tradujo en una zancada apenas más larga,
apenas más potente. No era una aceleración explosiva, sino una intensificación gradual y despiadada, un aumento de la cadencia que parecía arrancar la vida de sus propias fibras musculares. El suelo se volvió un enemigo que debía ser devorado, el aire, un obstáculo que sería desgarrado con cada inhalación desesperada. Cada paso era ahora un acto de desafío, una burla al dolor, una promesa hecha a la tierra. Sentía cómo sus músculos se tensaban hasta el límite, como cuerdas de arco a punto de romperse, pero la mente, convertida en una fortaleza inexpugnable, les ordenaba resistir. El riesgo era total, un calambre, un desgarre, el colapso. Pero para la mexicana, la rendición no era una opción. Era la hora de pagar el precio de cada amanecer gélido, de cada privación, de cada mirada de desprecio. Su cuerpo, aunque destrozado, era un arma, y su espíritu, la munición inagotable. El mundo exterior se desdibujó, dejando solo la figura de la africana a unos cuantos metros, luego la europea, distantes, pero ya no inalcanzables. El rugido de la multitud se desvaneció en un zumbido, y el único sonido que importaba era el golpeteo sordo de su corazón contra sus costillas, un tambor ancestral que marcaba el ritmo de la batalla. El punto de ruptura no era un instante, sino un proceso, una fusión de dolor y voluntad, donde el límite humano se desvanecía ante la inmensidad de la garra mexicana. Había cruzado el umbral, ya no había vuelta atrás. Su destino y el de su pueblo se forjarían en los próximos segundos de agonía y gloria. El asfalto, antes un horno, se transformó en un trampolín que impulsaba su cuerpo al límite, una fusión dolorosa de voluntad y músculo. Cada zancada, ahora más larga, más desesperada, era un golpe de martillo contra el destino ya escrito. El bramido de su propio corazón, un tambor ancestral resonando en sus oídos, ahogaba el murmullo incrédulo de la multitud. La figura espigada de la africana, que segundos antes parecía inalcanzable, comenzó a materializarse con una claridad aterradora, su sudor brillando bajo los reflectores. La mexicana no veía el suelo, veía la meta, un faro lejano al que se aferraba con la furia de un jaguar herido, transformando el ácido láctico en una inyección de pura adrenalina, un veneno que la impulsaba. El aire, antes denso y pesado, se desgarraba con cada inhalación brutal, un mordisco frío que inflamaba sus pulmones, pero que también le otorgaba una lucidez febril. Sus músculos, al borde del desgarre, vibraban con una intensidad desconocida, respondiendo a una orden que no era de su cerebro, sino de la sangre que corría por sus venas, de la tierra que la vio nacer. El ritmo de la africana, antes fluido y depredador, ahora revelaba una tensión apenas perceptible en la rigidez de sus hombros, en la contracción de su mandíbula. La mexicana sentía esa debilidad, la percibía en el aire enrarecido, y cada percepción era un nuevo golpe de furia que la empujaba implacable a devorar los metros que aún la separaban. El espacio entre ambas, que parecía un abismo, se contrajo con una lentitud exasperante. Cada centímetro, una eternidad de esfuerzo y agonía. La mexicana, con los ojos inyectados en sangre, veía ahora el sudor en la espalda de la africana, el movimiento de su trenza apretada. El dolor era una sinfonía ensordecedora en sus pantorrillas, pero su mente, convertida en un altar de sacrificio, lo transformaba en una ofrenda a su pueblo. La voz del comentarista extranjero, antes segura, ahora titubeaba, confundida por la imposibilidad de lo que presenciaba. La garra del altiplano no era una estadística, era una fuerza viva, visceral, indomable, que se negaba a ser contenida por la lógica o los pronósticos. De repente, la africana volteó la cabeza una fracción de segundo, un parpadeo de incredulidad, sus ojos oscuros encontrándose con la furia silenciosa de la mexicana. En esa mirada fugaz, la africana vio no a una rival, sino a una fuerza primigenia, a un huracán de voluntad que venía de la nada,
desafiando toda lógica deportiva. Ese instante de distracción, ese reconocimiento de la amenaza, fue el milisegundo que la mexicana necesitaba. Con una exhalación que quemaba como azufre y una zancada que parecía arrancar la vida de sus propios tendones, se lanzó, acortando la distancia con una explosión de energía que venía de lo más hondo de su ser, de la misma médula de su orgullo. El tartán se desdibujó bajo sus pies, transformándose en una mancha carmesí, mientras la mexicana, en un acto de pura inmolación, lanzó su cuerpo hacia adelante. Alcanzó a la africana, no con una aceleración limpia, sino con una embestida de voluntad, un choque de energías donde el aire vibró entre sus cuerpos. La africana, vencida por la sorpresa y la ferocidad de la embestida, se tambaleó apenas, su ritmo roto, su espíritu por un instante quebrado. La mexicana, con los ojos fijos en la siguiente presa, en la europea, no miró atrás. Cada fibra de su ser se tensó, cada músculo rugió en un último, desesperado intento por devorar el espacio que aún la separaba de la plata, del honor de su tierra. El estruendo de la multitud, ahora un grito unánime, se alzó como un muro de sonido que golpeó a la europea en la espalda, una advertencia de la catástrofe que se cernía sobre ella. Volteó la cabeza, sus ojos azules, antes gélidos y seguros, ahora se abrieron con una sorpresa que rayaba en el pánico. Vio a la mexicana, no como la irrelevante de los pronósticos, sino como una sombra creciente, una manifestación de furia ancestral que venía a arrebatarle el podio. Su cadencia perfecta, su forma pulcra, sufrió una microfractura. La máquina de precisión, por primera vez, mostraba una fisura, un atisbo de duda que la mexicana percibió con la voracidad de un depredador. El dolor en los muslos de la mexicana era ahora un compañero constante, un eco de cada amanecer gélido en el altiplano, de cada privación, de cada mirada de desprecio. Pero ya no era un verdugo, era el precio de su rebelión, el combustible de su ascenso. La europea, antes un faro inalcanzable, ahora se perfilaba con una claridad brutal, su figura estirada, su respiración agitada, la evidencia de que también ella era de carne y hueso. La mexicana sentía el aliento racheado en la garganta, la boca seca con sabor a sangre y metal, pero el "no me rajo" resonaba en su pecho con la fuerza de un himno, una declaración de guerra contra la rendición. La precisión fría de la europea, que la había mantenido en la vanguardia, comenzó a ceder. Sus brazos, antes como péndulos perfectos, se tensaron, perdiendo esa fluidez insultante. La desesperación, un veneno lento, se filtraba en sus zancadas, en la forma en que sus pies golpeaban el tartán con una fuerza ya no controlada, sino impulsada por el miedo. La mexicana, con cada paso, sentía cómo la arrogancia se desvanecía en la figura de su rival, cómo la certeza de la victoria se desdibujaba ante la tenacidad implacable de la que venía de la tierra, de la que no tenía nada que perder, pero sí un honor inmenso que defender. Los últimos 30 metros se estiraron como un hilo irrompible, una eternidad de agonía y gloria. La mexicana, con la visión nublada por el sudor y el agotamiento, sentía que su cuerpo era un cascarón a punto de romperse, pero su espíritu, el espíritu indomable de México, se negaba a ceder. Cada inhalación era un acto de fe, cada exhalación una promesa a su abuela, a su padre, a su pueblo. La bandera tricolor, imaginada en su mente, ondeaba no con el viento, sino con el fuego de su corazón, un fuego que transformaba el dolor en una fuerza sobrenatural, una furia ancestral que la impulsaba hacia la línea que definiría su destino. La mexicana se emparejó con la europea, no con elegancia, sino con la violencia de quien arranca un trofeo con las uñas. Sus cuerpos, por un instante, corrieron al unísono, un choque de dos mundos, la precisión del laboratorio contra la garra forjada en la sierra. Los ojos de 1907,
La europea, ahora completamente abiertos por el terror, se encontraron con los de la mexicana, que no mostraban ni triunfo ni piedad, solo una determinación brutal, una furia ancestral que no permitía distracciones. El estruendo del estadio era una explosión. El aire se volvió denso, eléctrico, mientras ambas, en una danza macabra de agotamiento, lanzaban sus cuerpos hacia la meta, en un último, desesperado alarido de voluntad. La línea de meta, una delgada cinta blanca, se abalanzó sobre ellas, un juez implacable de su destino. La mexicana, con un último y desgarrador impulso, lanzó su pecho hacia adelante, cada fibra de su ser gritando en agonía y triunfo. El mundo se detuvo. El ruido se volvió un zumbido distante, y en ese microsegundo de suspensión sintió el roce de la cinta, la liberación de un esfuerzo sobrehumano, el colapso dulce de un cuerpo que había dado hasta la última gota de sangre y sudor por el honor de su tierra. No había oxígeno, solo el eco de un grito silencioso que venía del altiplano, un grito que decía «¡México!». El mundo dejó de girar. La mexicana se desplomó, no con la derrota, sino con la liberación brutal de cada fibra que había luchado hasta el último aliento. El tartán, antes un infierno, ahora era un manto frío y bienvenido bajo su cuerpo tembloroso, que convulsionaba en un último estertor de esfuerzo. El aire, que segundos antes le negaba el aliento, ahora entraba a bocanadas desesperadas, quemándole la garganta con un sabor metálico y salado, el rastro de su propia sangre y sudor. La vista se le nubló, pero en esa penumbra percibió el silencio atronador que había reemplazado al rugido masivo, un silencio que no era de derrota sino de asombro. A un lado, la figura de la europea, inmóvil, sus ojos fijos en la nada, el impacto de lo impensable grabado en su rostro, la arrogancia pulverizada en un microsegundo de furia mexicana. El México aún vibraba en sus oídos, un eco ancestral. El silencio se rompió con un estallido. El rugido del estadio, antes un murmullo incrédulo, se transformó en un clamor ensordecedor, un grito unánime que venía de las entrañas de la multitud, un eco de sorpresa y euforia que la levantó del suelo sin tocarla. El marcador gigante, con una crueldad poética, parpadeó con los resultados, y su nombre, el de la irrelevante, brilló en el primer lugar, destrozando cada pronóstico, cada estadística, cada mirada de desprecio. La europea, la máquina perfecta, y la africana, la fuerza indomable, se quedaron atrás. Sus cuerpos congelados en la incredulidad, sus rostros, antes impasibles, ahora desfigurados por la derrota más amarga, la que viene de ser superado por quien jamás esperaron. Los comentaristas extranjeros balbuceaban, sus voces ahogadas por la histeria colectiva, sus narrativas de superioridad desmoronándose ante la furia del altiplano. Con un último estertor de fuerza, la mexicana se arrodilló, no en señal de debilidad, sino de reverencia a la tierra que le había dado esa garra. Sus manos, curtidas y llenas de lodo imaginario de la sierra, tocaron el tartán, como si buscara una conexión final con el suelo que la había forjado. La frase «no pasa del tercer lugar» se desvaneció, pulverizada por el tronar de su victoria, por el grito de su gente. No fue la ciencia, ni el dinero, ni los laboratorios de élite. Fue la terquedad del mestizo, el corazón inquebrantable de México, el sudor del altiplano y la sangre que hierve ante la injusticia, lo que reescribió la historia. La bandera tricolor, ahora sí, se alzaba majestuosa en su mente, no como una profecía, sino como un estandarte de triunfo, la prueba irrefutable de que la verdadera grandeza nace donde menos se espera, en la furia de un pueblo que se niega a ser menos. El eco de su nombre, coreado por la multitud que antes la ignoraba, se filtraba en su alma, no como un grito, sino como un murmullo sagrado. La medalla, aún no colgada en su cuello, ya pesaba en su corazón, un metal forjado no en
laboratorios, sino en la furia del altiplano, en el sudor de su gente. El silencio que siguió al estallido de euforia no era vacío, era un lienzo donde se reescribía la historia de un país, donde el "no puedes" se transformaba en un himno de "sí se pudo". Las miradas de los forasteros, antes condescendientes, ahora se clavaban en ella con una mezcla de asombro y respeto, la arrogancia pulverizada por la verdad ineludible de su garra. México, esa nación que siempre se levanta, miraba a su hija en el podio, y en ese silencio digno, el alma de un pueblo entero se hinchaba de un orgullo visceral, la promesa de que, desde ese día, ninguna barrera sería demasiado alta para el corazón tricolor.